A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1076. Dè an cath eadar-chinnidheach mu dheireadh a bha ann ann an Alba? Bidh cuid ag ainmeachadh Blàr Allt nam Mèirleach. Bha sin ann an 1680 ann an Gallaibh. Bha e eadar Clann na Ceàrdaich Chèis à Gallaibh agus Caimbeulaich à Siorrachd Pheairt. Sgrìobh mi mu dheidhinn ann an litrichean beaga 342 agus 343. Ach tha cuid den bheachd nach b' e sin am batail eadar-chinnidheach mu dheireadh. Bha mi ann an Gleann Ruaidh ann am Bràigh Loch Abar as t-fhoghar. Stad mi aig carrag-chuimhne ri taobh an rathaid. Sgrìobhte oirre tha "The Battle of Mulroy, 4th of August 1688, the last inter-clan battle fought in Scotland." Bha sin ochd bliadhna an dèidh Blàr Allt nam Mèirleach. Canaidh sinn Blàr a' Mhaoil Ruaidh ris ann an Gàidhlig. Thachair e air leathad beinne ris an canar am Maol Ruadh. Bha e eadar Clann 'ic an Tòisich à Bàideanach agus Dòmhnallaich na Ceapaich à Bràigh Loch Abar. Bha an dà chinneadh sin air a bhith thar a chèile fad ùine. Anns a' 15mh linn, chaidh fearann nan Dòmhnallach a thoirt do Chloinn 'ic an Tòisich, ach dhiùlt na Dòmhnallaich a leigeil seachad. Thàinig gnothaichean gu ceann ann an 1688. Thug Comhairle Dhìomhair na h-Alba, am Privy Council, cead do cheann-cinnidh Chlann 'ic an Tòisich fearann nan Dòmhnallach a ghabhail le fòirneart. Bha mu 1,000 duine aig Mac an Tòisich. Cha robh ach leth dhe sin aig Dòmhnallaich na Ceapaich. Ach bha Dòmhnallaich à sgìrean eile ann airson taic a thoirt dhaibh. Chaidh armailt 'ic an Tòisich don Cheapaich, ach bha na Dòmhnallaich a' feitheamh riutha air talamh àrd air a' Mhaol Ruadh. Bha iad ann an suidheachadh fàbharach. Rinn iad an gnothach air an nàmhaid. Ghlèidh na Dòmhnallaich am fearann aca. Ge-tà, air taobh 'ic an Tòisich, bha feachd Gàidhealach a bha a' sabaid às leth riaghaltas na h-Alba. Air sàillibh sin, canaidh cuid nach e blàr eadar-chinnidheach a bha ann. Ach fàgaidh mi a' cheist sin aig an luchd-eachdraidh.